Vakasama mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia, sa laki kemudrau qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni dau tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Ena vuku ni nomuni sema toka mai ena veivanua duidui ni sema tiko mai kina ena bogi nikua, gole tiko beka i vale, se vei kemuni na tuvatuva tale tiko qori mo ni gole tale kina dua na soqo. Vaka kina vei kemuni na sema toka mai ena veivanua ni cakacaka ena noda vanua, vaka kina vei kemuni na sema tu mai vanua tani. Au sa vakabula tu ga yani, veikidavaki tale ga vei kemuni tale ga na itokani o ni dau tale tu ga mai ena vinaka oqo. Vakabula tu ga yani vei iratou tale ga na itokani, eratou sa sema tale toka ga mai qori vei Buck Samuela. Bula vinaka naita, na vakalevu na sema tu mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Vaka kina vei Liga Vatu, da qai raica tale toka yani na kemuni itaba. Isa. Sa raica ga ni sa se tale toka ga na kau vulavula. Vakavinaka kina ni rawa ni o ni sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua, vaka kina vei Mogi Niule, cola vina, cola vina. Vakanuinui vinaka tale toka ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka oqo ni sarava mada kei Vodafone Play. Vakavinaka tiko kina kabani qo na Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Okay, na noda program qo e takitaki lekaleka ga me baleta na Vodafone Play. Qo me baleta tiko ga na vuku ni veimataqali iyaloyalo eda sa rawa ni sarava me vaka i liu eda dau kere na password ki vei ira era dau tu mai vanua tani, e. Qo me baleta tiko na Netflix, na veimataqali iyaloyalo vaya era tu i loma ya. Ia, na mataqali app ya na Netflix kei na kena iyaloyalo sa tiko tale ga qo ena noda vanua, vaka kina na veika e vakarautaki tu ena app qo ni Vodafone Play. Kakua ni vakaweleweletaka me vaka ni sa qai ratou biuta vou ga qo, se tiko ga i ra na kena isau, sega ni yacova sara na isau ka biuta tiko na Netflix. Ia, vei keda ena lewe ni vanua qo e donumaki keda sara ga na app qo. Me vaka ni na yabaki mai qo, na sara qito me baleta na timi ni Drua kevaka o ra sarasara tiko ga ni vale. Ia, me sa na tiko vei iko na Vodafone Play mo na rawa ni sarava kina na sotasota, na sena qito eratou na vakayacora na timi ni Drua ena loma ni yabaki mai qo, ena saravi ga ena Vodafone Play. Ena noda itakitaki lekaleka me baleta na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, qai namaka tale tiko mai na noda yaua ni rogo sere vou ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Sarava Mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Io, vakabula tiko ga yani qori vei Ratu Jeke Penisoni. Malo, malo, Mat. E vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai na bogi vinaka nikua, Ratu Peni na yalo, Pele na isi tale, ni bula vinaka. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua, vaka kina vei kemuni kece na sema toka mai qo ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM, vakanuinui vinaka tu yani vei keda. Rawa ni o na dua na nomu like ena vuku ni noda video, ena noda live tiko ena bogi vinaka nikua, veivakabulataki toka ena gauna qo. Ia sa veinanumi tale tu ga yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Domodratou ni loloma, sega ni dau ni delai dokidoki. Me nomuni, e? Ei, Sulia Silesu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Ia, au vakabula tale tu ga yani qori vei Maria Marama, isa, ni dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei Miss o Jo kei Alivereti, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo, e. Excuse me. Vakakina vei vakabula cola vina, cola vina. Nuitaki ni na marautaki tu na itavi eda qarava ena bogi nikua. Keisi mai Nasauto, ni bula vinaka. Ni bula vinaka mai tau. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori vei kemudou. Mo qai nanumi ga yani kina i Cemetery Road qori mai Vunivau mai Labasa. O Cindy vakakina Toziro. Toziro o Kazuki. E Simeone o Joe Tamai Tukai kei Tinai Tukai. Tou bula vinaka, e, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena tolu mai Naitasiri. Vinaka vakalevu mataqali na sema mai, vakakina vei mataqali Nailago Margaret. Ena nomuni sema tale toka mai qori mai Nakasi, e. Dua ga na nomu like, react ga ena vuku ni nodaru live ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tu ga kina na kabani qo na Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi nikua. Reama Bose Liku, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori Bukuya, nanumi ga yani kina na matavuvale na Tomoce. Enrico ga qo ena vuku ni veinanumi tu ena bogi nikua, e. Lasaro Turaga, me nanumi ga yani kina na koro Burerua. Vakabibi ga vei Emosi Rasoki, dou bula vinaka. Buna Ranadi, loloma ga yani qo o Volive kei Makelesi mai Ba. Sa donu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Au vakabula tale tu ga ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu vei iratou na timi ni Sei, ni bula vinaka, bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Asenaca Matibalavu, ni bula vinaka. Epineri Sobi Ligairi, bula vinaka, bula vinaka mai Seafield ga qori mai Niusiladi. Vakakina vei Emily D, dou bula vinaka mai Dubbo se Dubbo, New South Wales, o Lina, Emily, Wise kei Oscar, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Cava tale toka ga kina noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Namaka mai na noda yawa ni sere vou.